Hello guys, bahai tongwi kha guys, jotono kaham tongwi hinwi and sarik kaham jotono. Hingke tini kisa beraina hinwi lama ongkhorjak. And abono norokno kisa phunuknai ang beraimani bisingtwi. So hingke iko tao lama ongkhorkha, hingke oro kisa tonsanai nobar sip sip, hingke sarik jora ya diba, hingke salthanna hingke toba. Hingke yang buhang buhang hingke nobar sip sip, hingke aboni bagwi kisa bathak tongo, hingke tao video start ajan hai khlaijak, actually ang room hai khlaina tongmani, hingke kisa ang call khai wngkha, aboni bagwi khlaina wngkha, hingke tabuk lama direct khai video start khaikha, and norok abono ani bwkhaktwi koimung tongnai, norok tabuk jora channel subscribe khai wngkha, channel subscribe khai, channel bai kwtal tongni tamni hingke omo hai kwbangma video kwtal kwtal vlog video and kwbangma type ni video rok norok nugwi mano ano channel bisingtwi. So abono hingke tabuk yang naidi hingke location so belai cute and naithok wngwi tongo tang hai. Yang rok lamthong hingke gate ni mung rok iko mung rok sijak ta kabai. Hingke lama ri tongo. Hingke tabuk chwng kisa kami mche bisingo habwi kisa nainai, and norok bo nai tongdi. Naidi ko yang bwswk flower nang naithok khe barjak. And so very cute. Iko hingke yang o naidi. Naidi. Yang kwbangma bai khe iko nang naithok khe barjak. Hingke so mo tamo khejo. Hingke obo bwthai de bubar da comment khe sari. Hingke abono nai hingke mo hingke kami amchai hingke chwng tabuk kami amchai bisingo hapkha. Yang je main road no hingke hingke but aswk main road liya tani hingke o road kwcham hingke hingke ayang tabuk road kwtal thang bla hingke obo aswk yang tira bwswk lai sujak liya ta hingke but tophano bangsi lai jabo samung haba hai ta hingke yang main road tongo yang bisingo mane bisingo bol tei parngwi thangwi ta hingke yang hingke iko bahai rok hingke so abono norok nai tongdi and choya jaga belai naithok hingke aboni bagwi belai jaga naithok bai chwng oro yang tei beraina phaimani yang road tei hingke oro kisa bwthak laikha nai di norok bo naithok. So hingke abono norok nugwi tongkha na hingke twi rok belai kwchwng norok nai di twi rok onek kwchwng because omo mane jito chwng mono tam hinwi son kachara hino to chwng mono hingke oprok bai tam sana road belai mwchangjak and tam sana ekdom naithok. So ang o jaga phai nukmani bisingo belai kheno attractive ebong ang mokolo kwlai thotok abo kai kaisa location wngma tongo. Hingke yang rogo kisa details rok tongmani, hingke mo detail kisa phunuknai ang. Norok oro detail of ward, name of the ward, iko oro construction of the block road from. Hingke o jaga Dahod, hingke morok tei norok pore naisidi. Hingke abono belai, tongthai belai naithok, hingke tongthai kota yang rogo, ang cameraman no koya yang, ai kisa. Hingke guys, abono belai no worship sip aram wngwi tongo do, hingke naidi ekdom green. So, belai naithok, hingke and rok nugwi mankha na. Naidi bwswk mwchang ri wngkojak ba, ah jaga twi bai, nok bai, bini mwchangwi tongkha ekdom look. So very nice look ekdom. Fantastic look, bini look fantastic wngwi tongo ba. Attractive abo hai kaisa wngjak kha ta. Hingke abono hingke ada kisasa tongkha, nobar belai thana thana phai tongo, tabuk ekdom aram hingke tak chwng bwskango. Thangnai abo hai tei location, kaham kaham location rok tongkha hingke norokno ang phunuknai, and abono norok o video no choyawi phai tongdi, hingke so abono hingke video no norok ang tabuk jora norok ang channel subscribe khai, hingke channel subscribe khai, channel gwdalai tongdi, so mai teo kaham kaham location rok nugwi mano ano vlog ni bisingtwi, so ani lifestyle vlogs hingke obviously ani buma kheno nani sala jokhon no ano mano sida he diba ani vlog nai tong hingke hingke abono i mo ta kami amchai ni do mo hingke ekdom bisingo ekdom kami amchai ni ekdom bising jaga o chwng berainani hablaijak hingke abono ekdom bisingo wngkha guys bisingo hingke naidi road hingke lama rok hai khe nango hingke. Yang tak awar kotorma kaisa malai rikha, hingke o awar no nang phunukna bagwi chai tongnai je mansak, je mansak clearly babe ang nokno phunukna chaitugwi tongo. So, hingke iko yango, naidi do, Iko baksa hwnkhe khero hatan da chini rok khe obviously mohai mangno do hwnkhe yang rok hwnkhe nai hwnkhe baksa mai rok lai paijak tesa sing bai tongo iko ale rok achai jak ale sar iko nai dilam nai ar bwswk hidung dong nai. Nai di yang sal belai naithok khe sal thangmani view onek hit wngwi tongkha hwnkhe norok nugwi mankha na hwnkhe ang tam sanai chuang to belai kheno ani personally ang belai kheno location o naithokjak kha and ekdom kami amchai ni kok to tam sanai haida ekdom tongthok feel khaio hwnkhe para rogo ba kami amchai ni guri ma rok no extra feel phaio haida romni nwng town park abai kwbangma jaga rogo thang phano obo kahai feel mani ya mohai tongthokma feel hwnkhe amtwrwk berma kaisa special feel mano ta tongthokma rok extra hai so ang belai kheno happy hwnkhe nai di kisa view rok nai di hai se. Ekdom nor sisi pura aram wngwi tongo tabuk, hwnkhe yango salbo thangna nai tongkha, norok nugwi mankha na. Ekdom salbo thangna nai tongo, so kami amchai rokni road rok belai kheno tongthokya na aram nango ta. Guys, tini ang belai tongthok feel khaio, tamni hwnkhe sarik jorao berai tini ang belai kheno tongthok mankha, khakchangma mankha. So, mane the road ang actually buibo santa lamar nw step naithokjak so, hwnkhe road rok belai, mane ekdom, tam sanai road belai kheno naithok wngwi tongo ta. So, cinematic shot. Hello guys, hwnkhe tabuk chwng ekdom tam sanai. Yang rok naising naikha khe yang rok ekdom twi rok torjak. Yang naising naikha khe yang rok na war kotor. Nai di ekdom belai naithok naiwi. Yang war kotor. O tam sanai ang norokno ang bwtwi feel khai tongo, norokno ang saibo bai khe explain khainai. Awani khukni kokthai rok kwrwi amswk kheno ang tongthokjak ang to. Belai kheno aram nangwi tongo, hwnkhe tamni bai khe mo ekdom road connectivity bai ekdom naithok khe rijak bai. Mo borok rok khe thanglai tongwi. Amo hai rok bike rok laima kami amchai ni laima bwtwi abo no rwng hai da. Hwnkhe amo hai rok no belai kheno tongthogo, hwnkhe yang kaisa norok building nuhur tongkha na, obo wngkha chini Khowai ni DDMC College ni. So, chwng yang nuhur ekdom guri phaimani hwnkhe bwkha belai swrangkha, tamni hwnkhe takto watwi ni season hwnkhe watwi rok bai kisa thagwi sal thanda jora hwnkhe aboni bagwi chwng berna phaimani hwnkhe belai kheno sal thanda belai aram nangkha. So, abono norok nai tongdi.